Nagkondusir nin Post-Disaster Assessment ang Department of Education Bicol sa probinsya nin Catanduanes doong aldaw makalis na manrapado ang Super Typhoon Pipito sa probinsya. Kasigun sa Project Development Officer to Deped Bicol na si Kevin Aroco, kasudma kan mag-abot sa probinsyan sa indang Disaster Risk Reduction and Management Team nga ni maaraman ang winalat na danyos kan bagyo sa indang mga infrastruktura, siring man na maisihan ang mga kaipuan kan mga estudyante asin paratukdo, urog na sa mga lugar na pinakadinestroso kan Super Typhoon Pipito. Tututukan kan grupo ang mga banwaan kan Pandan, Panganiban, Kigmoto, Karamoran, Bagamanok, asin Viga na pinadapa ng kan bagyo. Totoo na talagang magabat po ining bigagihan ko region, ining puring quarter kang taon, no? Uminagi sa tuya si Christine, na-recover pa sa nangani, o kumbaga nagluluway-luway pa sa naman ko na mag-normalize ang sitwasyon sa kan pagklase sa Bicol. Uminagi na naman ining Super Typhoon Pepito. So ang Department of Education bilang parte po kan sa moyang commitment sa pigapod ng disaster risk reduction, and of course in line with the directives then from our Secretary Sani Angara, no, kami po diretso sa moyang pagkondusir kay validation kan mga reported damages para po ipaabot na tulos ini sa satuyang DepEd Central Office, and then makahagad po kita kan mga kaipuan mundo para at least ma-implementar tulos ini mga necessary interventions. Total na 408 ng eskwelahan sa rehiyon ang naaapektaran kan Super Typhoon Pipito, kung saan ang probinsya ng Catanduanes ang nakapag-record ng pinakadakol na danyos na nag-abot na sa 108 eskwelahan. Sinundan kan Camarines Sur na may 144 eskwelahan, 113 sa Camarines Norte asin 43 sa Naga City. 244 classrooms ang totally damaged, 102 sa Catanduanes, 128 sa Camarines Sur, 13 sa Camarines Norte, mantang 13,848 learners ang naapektuhan man kan bagyo. Ang sa tuyang mga DepEd engineers, hihinguahon man so tulos-tulos na pagpapakaray kan sa tuyang mga classroom. So sa aron talaga kaining panahon, kay paano po talaga na deep na pasensya, no? Ninulita, it will take time. No? Aram tamang po ini pa ko maninipa gusto sa tuya. So iyo po yan, and panduwa, hagad ka po giraray ang tabang suporta kan sa tuyang mga partners, no? Sa pagbalik pag-restore kan sitwasyon po kan pagklase sitigdi po sa mga labing tinamaan kan bagyong Pepito dyan po sa Catanduanes. Sa ibong kan mga agyat, sinuguro man kan opisina kan DepEd na magpapadagos ang pag-aaral kan sa indang mga estudyante. Sa tabang kan alternative delivery modes, kasabay na digdian Dynamic Learning Program o DLP. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obea.